Saben koge Jisu marang, Jisu sahai. Tisinga bisoy kona abu man ko bu etona, en hoba otana. China mente sabin pe nen disum re rupu bu leletana? China mente sabin gota muli disum re chi ladai chitan ko ladai tene? Nen ladai do nintinga sumen do kage, mendo nen ladai ayara tege taikina. Chi abuwa disum nen Bharat ente Pakistan, China, eta eta disum kolo ruputen te bul lel toa kada, chi ko bu ayume leda. Endo mise somoy re chilke Russia ente Ukraine, akino esu maina lagatar ruputen rekin taikina. Nen ruputen somoy re sainik ko, ho ko, hon ko, bude ko, sabin ho ko esu pure ho ko ko goyena. Mapram building, ando hospital, ando school center, enkan jaga rio sabin ko missile, drone, chi bomb madhyam te nen sabin china, nen sabin ko istemal kete mendo disum chitane te eta disum akoman ko ko inka ko rupu idiyene. Nintenge somoy kona bu ladai bu leletana chi bu ayume kede chi bu ayume tan geya nintenge jaken US ente Iran. US ente Israel akin baro mise ente na koekin goiti ako namtana nen Iran disum. Nen Iran disum pure nosto tiakin budiye kede. China lagin? China mente nen rupu sabin bu lel idi tene chi bu ayum toe tana? Chilke Bible re ola kada, en lika tege sabin mendo chitan mendo sabin oba idiyo tana. Chilke Parmeswar Bible re kajiye kede, inka ge sabin jinso bu lel idi tene. Chi men udu ria kaji. Kon man ho ko jana kako chike kede, en man ho ko esu pure osubidha re ko yu tene chinte mendo disum ete eta disum ako missile madhyam te, chi drone, chi bomb, ando rocket sabin ko istemal ke te ko rupu tene. Esu pura ho ko akoa jibon ko bachaw lagid, eta eta ko nir tene. Ako uwa nosto ena. School hon koa school ko rapud kida, chi hospital ko rapud kida. Aro nimten nelkan ladai somoy re, china abu santi bu tai daiye, chuile rio kage. Nen ladai do kage sama disum chitan disum do kage men rio, chilke Bible re ola kada, abu uwa re, chilke hon enga apu kin ako man ko rupu tene. Chilke ando baro somi ente stri akin baro tala rio rupu bu lele tana. Chi abu judi hosepet kolo bu rupu tene. Nen sabin rupu chanab re koen tigun tene? Eni oba tana Soetan. Disum chitan disum kona ladai bu lele tana. En sabin e chanab ria ladai do koe tana? Eni oba tana Soetan. China mente nen rupu ako man ko ole tia ko name tana. Nen sabin e chanam huba tana Soetana bichar, Soetana icha tana ge. Soetan chule ro kae chamboe tana chi kon disum rio santi rup re ho ko alaga ko tain ke. Soetan apia chi anya jibon re inka paitie rago utponia. Inka ge hoba dio na chilke disum konta eta bu man ko sunum bu name tana. Inta sumen do kage eta eta pai to konta bu name tana. Inkan disum chinteng nosto uwa, ladai nelka bu lel toe re do, china ako sumen ko osubidha re ko tuwa? Kage, mendo abu man ko osubidha re bu iuwe. En ladai lagi na chilke abu man ko esu pure osubidha re bu iuwe kene. Tik somoy re abu man ko gas kabu name tana. Sunum kon abu gari re bu pere tia, en sabin abu tik te kabu name toe tana. En sunum ria dam pure badawa. Chinte nen sabin badawa, tik somoy re kabu namia, china abu man ko nen disum re santi rup re bu tai daiye? Chuile rio kage. Nen sabin bisoy kona bu lele tana, chi bu ayume tana, en sabin bisoy ria men mukyo ho ba tana Soetan, koni mukyo ho a jibon re e paiti tene, eni rago utpone tana, ente ladai aramboy lagide bichare tana, chi chestaye tana. Chilke chi niko Israel ente Iran hoba dayo e akoe mendo demand tain tene, mendo asa tain tene. Ne nelka am kami mai redo leleme añiñ hamkeñ goe meya, ama disumeñ nostoya. Chinte mendo akoa demand, mendo akoa mendo icha kona, mendo disum ete eta disum kona ko man ko nametiya chi command ko eme tana, eta mukyo ke, ene chinten kae emetiya rasa tana, emten china, abu jibon re en rago utpono tana. Inka ge, hoba diyo niko, US, Israel, ente Iran, ako man ko ko rupu tene, china lagen, hoba diyo sunum lagen, hoba diyo jaga lagen. Ho ko ma diyo jaga lagid ko rupu tene. Kona ako man ko tik somoy re kako nameya, chi akoa jaga kona eta ho ko idi tene, enkan somoy re ako man ko rupu tene. Nena sabin hoba tene china, rago chinteng abu jibon re utpono tana. Inka ge chilke jena ako man ko ko rupu tene. Rago ako man ko control, ako hapai tiya kako chaboy tana. Hoba diyo nimteng, chinteng rupu hobawa. Chinteng rago utponena. Aya jibon re china, mendo jana mendo nosto tiya chestaya. Jana mendo rapude tiya chestaya. Chinteng ae ayar pa seno idiye, imteng ae chaiboy chi en ho ke, chi en sabin jaga añ nostoya. Inka ge abu man ko mene ladai re bu lele tana, disum, jaga, building ko, wa ko, hospital ko, sabin ko china, en drone, missile, rocket, eta eta lekan jinso ke te ako man ko ko gopoe tana. Eso udoria kaji chinteng ho ko gopoe tana, gojo tana. China Parmeswar china abu man ko nenelka pe tain pe mente ae chaiboy tana, chuile rio kage. Ae kae chaiboy tana chi ape man ko nelka rupu ente ape gopoe pe. Parmeswar icha do ka tana. Parmeswar icha do mendo ae santi lika tain pe mente kaji tene. Chinteng rupu arambowa. Rupu arambowa chinteng abua ride re. abu rago bu aguy tene, chi eta ho ke, eta disum ke, chi aña hon ke eta koy rio abu kabu rasaiye. Ente abu bu apna apna jibon re, chi apna apna paribar re, apna apna dular haga misi kolo abu man ko china alag eta abu tahen te abu chestaya. Abu mando en abu e hinsa ujue, abu jibon re rago ujue. Nenelkan sabin jinso Parmeswara samna re china mendo pap tene. Chimteng abu rago bu aguy tene, kabu control kete bu rike dai tene. Apna apna chi mendo disum, eta eta disum abu mando bage ti abu nam tana. Chi abu akolo sampak chi dost rike lagid abu kabu chaboy tana. Ente abu china abu jibon re en hinsa uju tene. Abu sumen mise mise inkan bisoy abu jibon re uju tene chi sabin jinso añgin idiye. Mendo lalchi. Chi lalchi likan bisoy abu dimag uju chene nen sabin jinso añgin idi ke ay alakae nameka. Nenelkan sabin paite Parmeswara samna re ka teke likawa. Parmeswar ene sabin bisoy ape paiti mente abu man ko kae kajiye bu tene. Ena mente chuile rio abu nenelkan bisoy kabu rike tia dokar. Nen sabin chanam ro okoy mini, eni oba tana Soitan. Soitan oba tana men ho koni nen sabin bisoy chanawe paiti tene. Nena sabin papi ho koa charitar. Parmeswar abu jibon re chuile rio nenelkan papi paiti alape paitiye mente kaji bu tene. Chilke bachan re kaji tene, Bhajan Sanhita 11 adhyay 5 bachan re. यहोवा धर्मी को परखता है, परंतु वह उनसे जो दुष्ट है और उपद्रव से प्रीति रखते हैं, अपनी आत्मा में घृणा करता है। Parmeswar aya atmik re ina kae sukue. Kona? Koni pap re yu tene. Koni esu murko paiti paitiye. Esu bul paiti paitiye. Papi bichar hora sabina sochao kete paitiye. Ne nasabin kona aya bichar chi hridoy re mendo rago chi chilke añ ladain aguye, ne nelkan sabin bisoy do Parmeswar china kae sukuwe tene. Mendo dharmik ho koa chitan re chiriya Parmeswar ako man koe parike kua. Abu man ko nen papi disum re bu tain tene. Nen papi disum re ne nelkan papi charitar chi papi homo sharirik abu kabu rike tia dokara. Abu karap paiti sochao kete ayar pa seno ente ho ko goe ko tia. Ho ko abu abu talare abu bu bagon tia bu nama. Abu dos chi sampak rike tia kabu nama. Ne nelkan sabin paiti Parmeswar chike tena kae ransa. Parmeswar kaji tene dharmik ho koyo ae porike kua. Endo ne nelkan paiti re abu chuile kabu yutia dokara. Nen ladai do chuile arombo ena? Nen ladai kona bu lele tana mendo disum me te ita disum. Israel chi US akin mise ente Iran disume chitan re ako sabin jinso, sabin prokar chis ko ako nosto tia ko nam tana. Nen ladai sabin paite arombo kana. Sab nintenge to do kage. Mendo Parmeswar abu man ko auri baye sidere. Parmeswar nen disum re chilke daru sabin ho ko sabin likana prokar jiban jantu ko auri ko bai ko sidere sirme disum rio mendo ladai taikena. Koya talare? Parmeswar ente aya dut ko, ente Lucifer ente aya dut ko. Nen ladai sirme re arombo lena. China mente? Abu bu lelia Prakashit 12 adhyay 7 bachan re. फिर स्वर्ग पर लड़ाई हुई। मीकाईल और उसके स्वर्गदूत अजगर से लड़ने को निकले और अजगर और उसके दूत उससे लड़े। Nende ajgar do koya hisabo tana? Ajgar hoba tana, koni mendo dut, Parmeswara dut, Lucifer, aye ge Parmeswara nutumi tene ajgar. Aye ente aya dut. Ako koy loko rupu tene? Michael. Michael hoba tana mendo marang captain dut tene. Ando nen Michael ho darsara tana chi Parmeswar khud. Parmeswar ente aya dut ente nen Lucifer koni chanam te en sirme disume te UN baad re aye ajgar likate nutumi tena Parmeswar. Soitan. Akin baro sirme disum rekin rupuyene. Nen ladai sirme disum re china rapuriana. Nen ajgar koni Lucifer Parmeswara dute taikina, mendo Parmeswara agyan re, Parmeswara bachan re, Parmeswara kaji chuile rio kae ayum kida. Aye kae ransalna Parmeswar lo. Chilke Parmeswar sirme disum re sabin dut ko kon ko bailina, en sabin dut ko Parmeswar ko aradhanai taikina. Mendo nen Lucifer koni Parmeswar aye rikeliye, mendo aye nen sabin paiti lelkete aye ragoe utpon keda aya ride re. Ente aye sochao keda chi, aye mendo doroñ baiye. Aye eta eta dut kolo seno ente, eta chakat kaji, kajiet ko ete, aye mendo team e bai keda. Chilke team e bai kete aye aya dut kolo seno ente china ladai ti aye nam taikina. Parmeswar aye somoy emaiye, mendo chuile rio, nen Lucifer, aye chuile rio man re kae badlao ena. Chuile rio en papi bichar kon aya jibon re agutoy taikina, Parmeswar chitan ruputi aye nam taikina, en bichar sabin Parmeswar adante rio aye somoy emliye, mendo nen somoy, nen Lucifer chuile rio aye kae udu to keda, chi nelkan paiti redo kati kitene. Nelkan paiti redo Parmeswar anya ruñ anya goiñe. Mendo nen sabin jin bisoy aye chuile rio kae udu to olda. Udu ked rio aye chuile rio kae pastawat keda. Aye man kae biur horo keda. Mendo aya mon re china taikina mendo rago. Dut ko idiket kote rupu taikina en sirme disum re. Endo koe jitawa? Nen Lucifer kone ichi kaji otana ajgar, ajgar bing soetane darsao tana. Chimte na abu ente Parmeswar bu rupur do koe jitawa? Parmeswar jitawa. Eni hoba otana Parmeswar kone abu man ko baiket bue. Dut ko modyo Parmeswar baiket kua. Endo china abu man ko Parmeswar lo rupu daiye? Chuele dio kage. Ena mente nen rupu sama nen disum redo kabu lelia, mendo sirme disum re kon rupu ladai kon arambo leda, inkage nen disum rio ho ko soetan e chakat chaba kad kua. Chilke ako mendo ko rupu ke, chilke mendo ako ko gopo eka. Parmeswara icha do ka tana, mendo soetana icha ge nen sabin rupu ko utpon ole tana. Ho koe istemal ke koe te. Chilke sirme disum re rikelda, mendo soetan ho nen disum re inkage ho koe istemal ko tana. Chilke chi sant rup re baniye te ho ko alaka ko tain ke. Lelia bu 8 bachan re. परंतु प्रबल न हुए और स्वर्ग में उनके लिए फिर जगह न रही। Sirme disum re nen ajagar bing chi nen kone Lucifer Parmeswar le rupu tia naim taikena. Eni chuele re sirme disum re Parmeswar lo china kai jito ena. Sirme disum re nen ajagar ente ayakolo jachimin dut koko judo lena Parmeswar lo ko rupu lagin, en sabin kua lagin sirme disum re jaga kako nam keda. Ladai re kako jitoyana. Kako jitoyan bad re sirme disum te nen ajagar kone Lucifer e darsa otana, kone chanap te UN bad re nen disum re aige soetan chi ajagar mente hisibo otana. Enko nen sirme disum te nen ote disum ko tega yuyene. 9 bachan re. और वह बड़ा अजगर, अर्थात वही पुराना साँप, जो इबलीस और शैतान कहलाता है और सारे संसार का भरमाने वाला है, पृथ्वी पर गिरा दिया गया और उसके दूत उसके साथ गिरा दिए गए। Chi nen 9 bachan re bu leletana, ajagar koni papari bing koni ge Ibilias ente Saitan e likao tana. Koni mise somoy re Parmeswar aya nutum liye Lucifer. Ai mendo captain, mendo marang mukyo duto e taikina. Ae chinteng Parmeswar geko sevai taikina eta duto ko, nen Lucifer o ae kae rasada. Ena mente ladai aramboa chinteng abu hriday re en rago utpenua. Rago olla, inka ge nen Soitan a hriday re en rago yuina. Eni sirme disume te nen ote disume tega yuina. Koy koy tega yu ked kua? Nen Soitan koni ajagar binge likaoa. Ailo ja chimin duto ko, ailo ko chagariana, en sabin ko sirme disume te nen ote disum ko tega yuyene. Niku ge na nen abu disum re sabin hoko ko chakat chaba kat kua. Gyan te ita likana buddhi socha sabin akoa mon re rike kete abu man ko tik hora, tik paiti kabu somjao to tana, kabu lel toe tana. Sama Soitan ape chi añ sabin hoko nen disum re chakat chaba kat kua. Chinteng abu Parmeswar lo tik sampark kabu taine. Parmeswar a kaji lo kabu mel judaona, imteng abu e mon re, abu e jibon re nen Soitan koni sirme disume te tega yu kene, eni abu sabin e chakat bue. Enka ge abu lelko tana, lele tana abu mendo disume te ita disum. Ako man ko rupu tene, chilke sirme disum re en ladai taikina. Inka ge nen Soitan hoko e istemal ke koe te nen disum re ita likan paiti, bul paiti paiti kete hoko ko gopoe tana. Mendo disume te ita disum ako mano nosto tia ko, rapude tia ko chaboe tana. Ne nelkan bichar koya tana? Soitan a. Chimteng abu ne nelkan bisoy bichar bu agui tana abu mon re, abu atakare tia dokara ne na sabin hoba tana Soitan a paiti. Yohana 14 adhyay 30 bachan re. मैं अब से तुम्हारे साथ और बहुत बातें न करूँगा, क्योंकि इस संसार का सरदार आता है और मुझ में उसका कुछ नहीं। Parmeswar Jisuwa paya chela koe kaji ko tana, nimteng apelo pure kañ kaji pia chi pure kañ kajiye, nimteng nen ote disum re koni rajoe tani, koni ruling e tani hujue kene. Nen disum do na koe ruling e tana, koe rajoe tana? Soitan koni sirme disume te nen ote disume tega igue kene. Mise somoy re ae Lucifer e etaikina. Chimteng ae nen disume tega iuene, imteng ete ae evilius, chi Soitan, chi ajagar likae Parmeswar e kiai tene. Nen ajagar chi nen Soitan Parmeswara samnang re ae janao banua. Chi aya samnang re nen ajagar chi Soitan mendo jan najilken power sokti banua. Mendo na nen Soitan chike tana, abu man ko chakada tan rege minabue. Abu sabin ho ko ita lekan bhul sikcha emetan rege chakad butene. Isaya 14 adhyay re bu lelia, Lucifer chimteng sirme disum re etaikina aya ride re ghamand, mendo marang ho, ae tege bichar, nen lelkan sochao, aya mon re agu lida. Chilke ae chaiboy tana chi Parmeswara kursi chitan re ain dubeng. Ae sabin sansar, sirme disum chi ote disum, ae rajoy te ae naim taikina. Inkan bichar, proud, ghamand, ae sochao aya mon re agu lida. Ae mando chaiboy taikina chi añoge Parmeswar likañ baene. Añoge Parmeswar likañ taine. Abu chimteng dasi bu tain, abu dasi lika bu tain tia dokara. Parmeswar chilke ae paiti kona emliye, en lika tain tia dokara. Mendo ae chimteng en paiti emliye, en paiti kae paiti kete, ayum kae ayum kete, ae Parmeswar lika bain tia nam taikina. Parmeswar kursi chitan re dub tia nam taikina. China Parmeswar nen elkan ghamand bishay chis abu ride re bu agu do china ransa, chuele ro kae ransa. Parmeswar kaji tene chi añ uju sidere. Ando mise Parmeswar Jisu Bapa nen ote disum uju lagide kaji kede. Koeman ko idi ko lagid? Dharmik ho ko. Dharmik ho ko idi ko lagid e uju tena. Mendo ae uju side re ape man ko nen disum re ladai, chi war, ente bhumikamp, ente eta eta jaga ta re ape pe mane lelia ho ko renge te ko gojo tana, joma nu e kako namea, chinte abu gama kabu namea, abu joma kabu namtoya, ho ko rogayan te gojua, nenekan saben bisoy ape man ko pe ayumea. Chimteng nen disum re petain tene, ain auri dusra bar, second time auri uju side re, nen saben likan bisoy ape man ko pe ayumea. Mendo Parmeswar kaji tene nena sabi china, nena mendo hoba tana mendo chino. Nena mendo aya mendo chin abu man ko udube bu tene. Mendo ape man ko ala pe boroya. Ape Parmeswar lo sampark kaji re tayen te ape man ko dharmik paiti kente tain pe. Mendo nen elkan saben bisoy re, ain uju side re saben prokar lika pe ayumea. Chilka abu e corona somoy re, ho ko joma ako ilaj lagen ako poisa kako name taikina. Abu bu chilke bu lel keda mise somoy 2019 ente 20 re corona somoy re esu pura ho ko ko goyana. Ene nelkan roga akoa jibon re chilke uju ente esu pura ho koa jibon nosto ena, goyana. Ho ko ta poisa mina taiken rio, ako man ko akoa jibon kako bachao dayede. Nena sabin nen disum ro uju gia. Parmeswar dusra bar auri uju side re. Chilke chi nuo somoy re ae uju side re ako man ko ena Parmeswar the warning and chetnao, susmachar e kajit koa mendo ho ko chuele re kako biswas keda. Chilke na somoy rio Parmeswar abu man ko chetnao ema bu tene, nen ladai kona pe lele tana, kona apia wa re, apia dular haga misi koa tala re, chinte ape man ko pe bagon tana, rupu tena pe, jaga lage, chi jana lage rio, nena sabin china Parmeswar a abu man ko etok tia e nam tana chi mendo chino nyam pe tana. Nena sabin pe lele tana ape pe somjao tia kaji, chi añ anjageñ nen disum teñ uju tene. Chilke Parmeswar abu man ko sapa te kajiye bu tene, Meti 24 adhyay 3 bachan re. और जब वह जैतून पहाड़ पर बैठा था, तो चेलों ने अलग उसके पास आकर कहा, हमसे कह कि ये बातें कब होंगी और तेरे आने का और जगत के अंत का क्या चिन्ह होगा? Chela ko ai ta ko senoena. Jisu bapa ta ko senoen te ko kaji tene. En parbat, Jitun parbat re ko chimteng ko dub lena. Parmeswar ta ko senoen te chela ko ai ta ko ujuyen te, ako sama aga ta ko ujuyen te ko kaji tena chi kuli te kina, nena sabin chule hobawa? Mendo ale man ko chino emalem, tolo udubelem, nen disum chimteng chabawa. Nen disum chimteng chabawa ale man ko mendo chino emalem. Ako man ko ayume tiya ko nam tai kina. Endo Parmeswar china kajet kowa 4 bachan re. यीशु ने उनको उत्तर दिया, सावधान रहो, कोई तुम्हें न भरमाने पाए। Parmeswar ako kajet kowa, ape sabdan tain pe. Chi koy man ho ko, jahan ta rio, ape man ko, koy rio, chi koy ta rio, alape chakadoka. Har samay sabdan tain pe. Abu Parmeswar lo chimteng aya bachan lo bu sampark, mendo prem bu rike tana, aya bachan lo bu padhao kete bu samjhaen te bu sene tana. Abu chule rio, eta ho ko taete, soitan taete, ho ko, eta ho ko istemal ke ko ete abu man ko chakad ko tiya ko nama, mendo ne nelkan chakado bisoy re abu man ko kabu chakadoa. Chilken soitan eta duto ko jalu e kajiet ko ete, ako man ko chakadiane, kon ko sirme disum re Parmeswar ako jaga ka emat kowa. Abu man ko tising rio Jisu auri uju side re, esupure ho ko Jisu e nutum te uju ente ko chakad bue. Eta eta bisoy ko kajiye bue. Parmeswar e kaji tene, Parmeswar Jisu koni aire taikina, ninteng oge ini ge taine. En Jisu ge silme disum te nen disum te ujue, dharmik ho koe idi ko lagid. Mendo kaji tena Parmeswar Jisue nutum bage kete nen disum re ita lekan ho ko nutum ko rike ked, Parmeswar nutum re ita lekan nutum koni Jisu Bapa rup te ko ujue, Jisue nutum re kong kako biswasiya, ho ko ko ujuente abu man ko ko chakad bue. Parmeswar kaji tene, chi Jisu Bapa koni ayare taikina, ninteng oge chinteng in ujue, en Jisu Bapa ge ujue. Ena mente nen disum rajoe tani, koe tani, chilka bu lel keda, Yohana 14:30 bachan re. Nen disum rajae tani koni, en Soetan. Koni silme disume te tegayu kene. Ena mente ini itete, aya ho ko taete, ape alape chakadoka. 6 bachan me. तुम लड़ाइयों और लड़ाइयों की चर्चा सुनोगे। देखो, घबरा न जाना, क्योंकि इनका होना अवश्य है, परंतु उस समय अंत न होगा। Ape man ko alape boroya. Chimteng ape man ko pe ayumeya. Mendo disume te ita disum ladai rupui. Mendo disume te ita disum, mendo rajyo te ita rajyo, chimte ape man ko pe ayumeya nen ladai lekan bisoy chuele do ape man ko alape boroya, alape gabrawa. Mendo nena saben hoba otia ge mena, mendo nena chimteng pe leleya alape somjawa chi nen disum nostowa. Nena sabin china, nena sabin sama aramboa bisoy tana. Nen ladai kona bu ayume tana nen disum re. Chilke na US ente Iran ako man ko ko rupu tene. Chi arambo ria ladai tene. Mendo alape gabrawa, alape boroya. Nena ayum kete alape sochawa chi nen disum nosto somoy betaena. Parmeswar kaji tene ain uju sidere nen sabin ape man ko pe ayumiya. Mendo luture te ita lutur. Mendo ho taete ita ho taete ape man ko pe ayumiya. Alape boroya. 7 bachan re. क्योंकि जाति पर जाति और राज्य पर राज्य चढ़ाई करेगा और जगह-जगह अकाल पड़ेंगे और भुइंडोल होगी। Jaga jaga pa re ape man ko leliya hoko renge teko gojuwa, ako jan bimari teko gojuwa. Ladai mendo disume te eta disum ladai rupu pe ayum toya, ape pe lel toya, mendo chuile dio alape boroya. Nena sabin china, nena sabin hobao tiya ge mina. Parmeswar kona kaji kede sari tege Jisu auri uju sidere nena sabin hobao tana abu man ko mendo chino chi ain uju tiya some betan tana. Ape man ko tiyarin pe, dharmik tain pe, chilka anya bachan pe padhao kete ain lo sene tiya kosisi pe. 8 bachan re. ये सब बातें पीड़ाओं का आरंभ होगी। Nena sabin duku riya arambo tana. Nena sabin chinteng bu lele tana, rupu, roga, renge, bhumikamp, nena sabin bu lele tana china abu man ko rasta bu tai diye nen disum re, chuile dio kaga. Abu wae te koi mendo goyana, koi mendo renge te goyana chi, hasu te goyana, rupu te goyana. Abu china rasta bu tain tene, kage, abu jibon chimin udu kosto re bu tain tene. Parmeswar kaji tene nena sabin china mendo duku riya somoy, duku riya arambo mendo Parmeswar kaji tene alape boroya, alape gabrawa, ain lo sampak rike kete tain pe. Anya bachan rike kete ape man ko tai keno te rike pe, chimteng ain nen disum te auri uju lo. Parmeswar kaji tene chimteng ujue, ina do abu do kabu kadana, Pita Parmeswar aege chimteng ujue, kon somoy ujue, sabin prokar aege adana. Ae uju sidere nen sabin prokar ghotna bise hobao geya. Meti 24 adhyay 14 bachan re. और राज्य का यह सुसमाचार सारे जगत में प्रचार किया जाएगा कि सब जातियों पर गवाही हो, तब अंत आ जाएगा। Parmeswara bachan ja chimteng sabin disum pe, sabin gota muli disum pe, auri beta lo Parmeswara uju somoy ka hobawa. Aya uju somoy hobawa chimteng Parmeswara susamachar, Parmeswara bachan sabin kocha kocha disum pe betana, betan baad re ente nen disum e ant, nen disum nosto lagid somoy hobawa geya. Chimteng Parmeswara bachan susamachar sabin gota muli pe, sabin ho kota ko ayumiya, chi Parmeswara bachan in ayum leda. Parmeswara taikena Jisu nen aya bachan sabin ho kota, sabin disum te betan baad re, ende do china hobawa, endo ant somoy betana. Jisu sirme disume te nen ote disume ujue, imteng ant somoy betana. Imteng sabin disum Parmeswar china nostoya. Mendo chimteng na nen ladai bu lele tana, nen ladai lelket abu kabu chule do, kabu urui tia dokara, kabu sochao tia dokara, chi nen ant samay betaena. Kage, nena sama arambo, nena sama suruat. Susamachar sabin pe, sabin disum pe betana, endre abu man ko atakare tia dokara, chi nen disum nastao lagin samay betaen geya. Parmeswar wada emetana, Prakasit 22 adhyay 12 bachan re. देख, मैं शीघ्र आने वाला हूँ और हर एक के काम के अनुसार बदला देने के लिए प्रतिफल मेरे पास है। Ha, sari tege añ uju teneñ, añ dusra bar iñ uju tene. Añ tare apia paiti sabin pe paiti ket hisab lagite añ ta ape man ko en hisab iñ ema peya. Chilke abu man ko bu paiti kede nen disum re, Jisu auri uju side re, abu chilke bu paiti kede en paiti hisab likate abu man ko Parmeswar Abu chilke bu paite kede, en lekan paite hisab bu manko en nala ema bue. Abu baniya bu paite kede, baniya nala namya. Abu baniya paite kabu paite kede do abu manko en baniya nala kabu namya. Parmeswar sirme disume idiko lagid abu manko redin tia dokara. Parmeswar sirme disum idiko lagid Jisu ando mise nen disum te huju tene. Abu chilke bu paite tia bu nam tana? Soitan paite tia lika bu paite tene, chi Parmeswar eto akad likan paite abu manko bu paite tene? Ena mente kaji tene, chilke ape manko pe paite kede, en likan paite ape manko eme pe lagin añ nen disumin huju tene. Jisu Bapa nutum te pe biswas tana, paite re pu paite bachan likate pe sena kada, en likate ape manko puruskar pe namaya. Abu sirme disum bu seno te abu ransa tan redo abu manko Jisu e nutum re biswas ke chilke bachan re kaji kede, en bachan likate abu manko bu sen idi tia dokara. 20 bachan re. जो इन बातों की गवाही देता है, वह यह कहता है, हाँ, शीघ्र आने वाला हूँ। आमीन। हे प्रभु यीशु, आ। Koya nutum kaji tene? Jisu. Ende kaji tene, anja gin jue. Jaldi gin uju tene mente kaji tene. Ho, uju ke Jisu. En Jisu koni nen disume bai kede, nen disume uju ente goyana, abue lagin, abue papi lagin, chilka aya prem dular bu lelke ta bu biswasi, goyan baad re aye jid utena, kon man ho ko ayar ko biswas kente ko gojo tana, aya nutum re ko gojo tana, Jisu chinte nen dusra bar nen ote disum te ujue sabin ho ko uteke koete sirme disume idi kua. Ena mente Parmeswar kaji tene, ha, sarite gañ uju tene, anja gin uju tene, ho, Jisu Bapa. Eni ge nen disum abu manko sirme disum idi bu lagid e uju tene. Mendo aru uju sidere nen rupu kona bu lele tana. Sen idin tene abu tik somoy re ho ko joma nuwe kabu name tana, chuile re abu man kabu bore tea dokara. Imteng somoy abu man ko Parmeswar ta, Jisu ta seno ente bu, aye bu asi tea dokara. Abu man ko mazbut bue, abu man ko takat ema bue. Ena mente Jisu jaldi uju tene, ena mente sirme disum chilka abu man ko seno tea bu ready tea dokara, tiyar tea bu dokara. Sam aya nutum, aya Bible de kona kaji kede, chilke kaji kede, papi hora bage kete, hende hora bage kete, anya chanam senepe. Parmeswar hoba tana, abu lagid, sabin ho ko lagid mendo maskal. Aya kaji re bu biswas tea dokara. Ho ko eta eta sikcha abu man ko ko ema bue. Jisu nutum ko sab kete, mendo en likan kaji re abu man ko sabdan tain tea dokara. Nen ote disum soitan e raja tana. Soitan ho ko istemal kua. Hoba doye ape ente anye istemal bue. Ho ko en papi paiti bu paiti lagid. Ena mente dular haga misi ko, kona tising abu man ko bu eto keda, nen bachan ayum kete, chilke abu man ko sabin ho ko dular haga misi ko kaji ko ete, abu chilke sabin ho ko sirme disum seno tea abu ready tea dokara. Parmeswar Jisu jaldi uju tene. Ena mente abu chilke Parmeswar ti te en baniye pal name likan paiti bu paiti tea dokara. Nen bachan ayum kete abu sabin dular haga misi ko Parmeswar pure te pure abu man ko asis buke, chilke abu man ko dular prem te Parmeswar nutum re tayente, aya uju sante abu man ko aya nutum rege aradana yante rike tea bu chaya boya. Ando mise sabin ko ge Jisu marang Isu sahe.